Аҟәа ақалақь Пушкин имҩаду аҿы иҟоу ижәытәӡатәиу аргылара амилаҭтә сахьатә галереиа иаҭан акыр шықәсқәа раԥхьа. Аха уи еиҭашьақәыргыланы уахь аиасра иахьа уажәраанӡа изалымшеит. Акзаҵәык, актәи аҩбатәи аихагылақәа рыбжьара иқәырҭәаны иҟаҵан, иара убас иԥсахын ахыб. Уажәазы ахыбра аԥсы аҭаҵаразы усурақәа хацыркуп, акәша-мыкәша, аҩныҵҟа уҳәа арыцқьаратә усурақәа ирҿуижьҭеи уажәшьҭа ԥшьымшуп. Ижәбар акәын раԥхьаӡа ҳанааи, ара узыҩнало иҟаӡамызт, актәи етаж уныҟәогьы иҟаӡамызт. Убрысҟаара убра мусор еизыргаз. Абри зегьы снапыла ара аусуцәа ҩноуп, ижәбоит, 10-ҩык раҟара иҩноуп. Абри сабшамҽыша, абри актәи нас иалгоит шьҭа, егьрыгым. Агьысгьы нас акәша-мыкәша арахь еилажьыз рацәан. Абетонума, егьыс амусорума, абра икарыжьуан. Убригьы зегьы, нас, зегьыҵәҟьа ҳзықәымгаӡеит, аха даҽа ҩымшҟа ҳҭахуп атехникала аусура. Нас ишәасҳәо уаҳа, абри ҳахгылоу абри апол, абри 2004 шықәсазы иҟаҳҵеит. Абасгьы иааҳҵар ҳҭахын абра хыхь. Аха усҟан аконструкторцәа ирымуит, абри аҩны жәытәуп, иандыргылоз акыр ҵуеит шәышықәса ианарзынаԥшуа. Абри афундамент изымчҳар ҟалоит рҳәан, абри ирымуит уажәы. Уажәы иахьа абри ҿыцны иҟаҵатәуп, абетонӡагьы аамхны, нас аклетка арматурны иаҭаны. Абра хыхьынтә аӡәы абра дызлымбаауа абарҭ, нас акартинақәа убра иахаау. Ҳәарада, ахыбра зегьы уажәы аиҭашьақәыргыларазы аҳәынҭқарра алшара амам, аха актәи аетап аҿы иазгәаҭоуп аҩбатәи аихагылаҟны ҩба-хԥа уада рыҟаҵара. Уажәазы арыцқьаратә усурақәа инарываргыланы апроект ашьақәыргылара иаҿуп. Уажә ҳамч зықәхо абри актәи аетап ҳәа ҳҳәозар, абыржә ҳахгылоу, нас абанҭ ҩба-хԥа помещение ыҟоуп, анахьгьы абри рзыҟаҳҵар ҳҭахуп. 24 метра аҭбаара амоуп, аура 12 метра амоуп. Нас ари зегьы, сыздыруам, ҳшеибархо, ари аԥенџьырқәа зегьы аакәыршаны, актәи аихагылагьы аҩбатәи зегьы ҟаҵатәуп. Абри ахыбгьы ҳа ҳауп иҟазҵаз, уигьы ихаланы игәаҭатәуп. Уи аахижьҭеи иҵоу 20 шықәса ҵуеит. Уигьы ишыҟоу гәаҳҭароуп. Анахь снаскьаны игәасҭахьеит, ус ибзианы иҟоуп, аха уаагьы ҳхалароуп, игәаҳҭароуп, ҳнапы ҳаркыроуп. Абри апроектно-сметная документациа ааҟаҵаны, аекспертиза аахысны, нас аԥара ҳзоурыжьуеит, ҳалагоит аусурақәа. Аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны. Урҭ нарыгӡоит аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны ргылара аусзуҩцәа. Иҳәатәуп араҟа дшыҟало аҷаԥшьаҩ. Иара убас иаԥҵахоит амца акралмыршаразы ашәарҭадара. Аҩбатәи аихагыла алхын, избанзар актәи аҟны аҳауа цәаакыра рацәоуп. Избанзар инаганы аусумҭа аанужьыр, мызкгьы ҩымзгьы изнеиӡом, аԥхасҭахара иалагоит. Уи аԥхьаҵәҟьа ула иабаӡом, аха нас иумбар ҟалаӡом абри акәыкәбаа еиԥш ула иамбо ассақәа акы, убырҭ бжьалоит, абни иахьԥыҷҷаз, иахьԥыҷҷаз шәыгақәа ус ирдыруеит дара, ҷара кракелиор ҳәа ишьҭоуп, убырҭ рҟын. Аҟынтәи ареставраторцәа иҟазгьы, ҳаргьы ҳхы ахьалаҳҵаз иазеиӷьуп ҳәа иԥхьаӡоуп, аҳауа еилазаара азыҳәангьы, дара русумҭақәа реиқәырхаразы аҩбатәи аихагыла. Еиҭашьақәдыргыло ах-уадак рҟны иҟалоит иеиқәхаз аусумҭақәа рыҵәахырҭа. Ареставраторцәа аус ахьыруло аҭыԥ, иара убас амилаҭтә галереиа аусзуҩцәа рҭыԥгьы. Ацәыргақәҵақәа рымҩаԥгара макьана иҟаҳҵартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамаӡам ҳәа азгәеиҭеит Сурам Сақаниа. 60 усумҭа аконсервациа ҳәа зышьҭоу иҟарҵаз, асасцәа иааз ареставраторцәа, урҭ ицәыргатәу, избанзар ақьаадқәа рықәырҷабуп, ашәыгақәа адмышәшәарц азыҳәан, ашәыгақәа мчырц азыҳәан, избанзар, ишыжәдыруа еиԥш, усҟан ӡи-мци ирылҵыз ауп азыҳәан иԥхасҭахон. Егьыс иаанхаз, ушьҭа хәыҷы-хәыҷла раҟаҵара, ҳа ҳтәқәа рымч ақәхар ҟалоит, нас аԥхын иаҳзаауеит, седра аӡәык, ҩыџьак, хҩык уаанӡагьы иаар ҟалоит, агәаҳәарақәа змақәоу, иахьынхо, аус зларуша амаругақәа ҳзеиқәыршәар, уи хәыҷык ауадаҩрақәа ацымкәа еиқәыршәар, ахызы иакуп, убри аҭыԥ аҿы иманшәалоуп. Агалереиа иазалху аҭыԥ зегь рыла иманшәалоуп. Уи ахьыҟоу амҩаду аҿы иҟоуп ашьхаруаа рышкол, аԥсуа драматә театр, ауаа раамҭа ахьырхыргаша егьырҭ аҭыԥқәа. Абарҭ акультуратә хәышҭаарақәа ирыцлар алшоит даҽакгьы, амилаҭтә сахьаҭыхратә галереиа. Аԥсшьацәа ирымҩатәны уа амузеи ааигәоуп, уа атеатр ааигәоуп, уа амшын аҟәара ааигәоуп, уа изҳәаз еиԥш, абарҭ зегьы маншәалоуп азыҳәаноуп Владислав Григори-иԥа Арӡынба убри аҭыԥ аҟын иақәкны, иаанкыланы адгьыл зыҟаиҵаз, изҳаиҭаз. Иахьазы еиқәхаз аусумҭақәа рхыԥхьаӡара 150 рҟынӡа инаӡоит. Дара ҵәахуп амилаҭтә библиотека аҟны. Уаҟа иҟазаауеит хыхь зыӡбахә ҳәоу ахыбра аҟны иазалырхыз ауадақәа еиҭашьақәдыргылаанӡа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.